di tedwart tzizwa. Yiwwas yeddukel inisi, netta d wuccen ad d-akren. Hemment i tzizwa lɛali, i tedwirt ad as-kkren. Deg inisi yedmu addir, di Sidi Mḥemmed ttaṛ-is, n tqellalt n lexliɛa, tin deg ikellex ameddakel-is. Idafen ahat ad ilint, uqeccuc 100 d taɣrast. Ɣef tqamtin ad snint, ɣumment s idil n udellas. Ddunit akk tzehher, ad as-tiniḍ d tamdint. Am ssuq mi ara yeɛmer, neɣ mi ara k-taɣ di tessirt. Ad uɣalen ad xtiren, taɣrast meqqren irkelli. Ɣilen teččur d tamment, ad ɣer-s aẓen imir-nni. Ad yuɣal wuccen yinna-s. Ad yili d tamment tergel, aẓa Muḥend ziɣ ḍillas, ar nekk nniɣ-as fiḥel. Nniɣ-as kečč meẓẓiyeḍ, ur k-id-ittwali yiwen. Kkes-aɣ-d ciṭ n tamment, lḥu i aɣ-d-ittafen. Yenna-as inisi ulamek, Muḥend afus-is wezzil, ur as-ttwaliɣ ara, ifeḍ-iyi tuɣza uṭwil. Ad qqimeɣ d aɛessas, mmer wi aɣ-d-iɣellin, di keččini nezwer-k-id, kksan-aɣ-d kra n tḥedrin. Ɣer teɣrast yeẓlem ɣef, yekkes-as tadimt s tuɣmas. Aɛeggun ar d-ineḥḥel, tidak-nni ddunt-d fell-as. Tizizwa d-grent deg-sen, mmɣent-d ɣef umebrid. Ɣlint s twiqsa ɣef wuccen, armi t-rrant am yeddid. Deg inisi agezwaḥ ad yerr taqerruct-is ɣer daxel. Yettaḍsa ɣef wudrader, Sidi Mḥemmed lemqeyyel. Yuɣal s aglilez iɛeddi, ineqqed-it tzizwa yuli, armi d asmi yessali, yečč-itent ruḥent akkin. Yeqqim ay uccen ur nuksan, geddac netta di lɣar-is. Yesseḍḥi seg tin s-iḍran, acḥal ur d-iskin udem-is. Nnan-ak seg wass-nni, iserked iman-is yecɛef, ur yuɣal ad as-yundi, inisi iwala-t yeṭṭef.